Hoi anō rā e te iwi, kua tae mai te wā e rongo ake ai tātou i ngā kōrero hohonu, kōrero pārekareka hoki a te māreikura o Nāhinara, arā a Hekea Parata. Tēnā koe Hekea. Kia ora, tēnā koe. Pai taku whakataki i a koe i tēnei ahiahi? Āe. E hoa, hei ēnei rangi whakatā nei, puta mai ai ngā kitenga a te Rōpū Whakamana i te Tiriti e pā ana ki te tono Wai 262. Kua roa hoki tēnei pūrongo ā rātou e tāria ake ana, nē rā? Āe rā, tata ki te 21 tau pea taku mōhio, ā, he, he roa te haerenga, he roa te tatari, ā, engari ākuni a te Hātarei ka kite tātou ngā whiriwhiringa kōrero e pā ana ki, ki ēnei, ā, ehara i te mea ki tēnei kaupapa, ki ēnei kaupapa nui whakahirahira. Ki te whakahau te Rōpū Whakamana kia hāpai ake koutou o te Kāwanatanga i wā rātou whakatau mō tēnei tono Ka aro koutou ki tērā? Oh, kei te mōhio au, tino nui ngā, ngā kōrero kei roto i te pūrongo nei, ā, he nui ngā whārangi, ā, me ngā kaupapa katoa, ā, hei te wā ka kite mātou i te pūrongo nei, ka mōhio mātou me pēhea te haere, haere. Engari, Kua kī kē ahau 21 ngā tau e whakaaro ana, ā, me tatari, ā, me titiro, me whakaaro mātou o te kāwanatanga. Inā hoki, ko te wai māori tētahi wāhanga nui o te tono nei, me te wāhanga nui pea e arohia ai e te motu whānui. Ka pēhea te kāwanatanga mēnā ka kī te Rōpū Whakamana hoatu te mana ki te wai māori ki te iwi Māori nā te mea Nō rātou taketake ake. Ā, ko te whakahoki ki a koe, Scotty, ā, kāre anō kia whakatau te pūrongo, ā, ki te aroaro o, ā, ngā tāngata o, o te hāpori hei te Hātarei ki Ahipara, ki taku mōhio ka whakatakoto tērā rīpoata, ā, hei tērā wā ka tīmata te, te whiriwhiringa whakaaro a, a mātou o te kāwanatanga. Ok, ka pai he kī ākene pea tērā wiki koe werohia ai ki ēnei momo pātai. Kia ora. Nā, kei te poroa ngā tūranga mahi, ngā tūranga mahi maha i roto i Te Ope Kātua o Aotearoa, Te Tari o Te Papa Atawhai, Te Whare Patu Kau o Ovation. He tohu tērā o te aha i ēnei rā nei? Ā, he, he wā uaua tonu tēnei mō, mō te ōhanga o Aotearoa, mō te ōhanga o te ao whānui. Kua kite kē tātou i roto i te tahua pūtea o tērā marama, ā, i roto i tērā kei te, kei te whai haere mātou o te kāwanatanga ngā pūtea, ā, i roto i ngā tari kāwanatanga, kei ngā tumuaki o tēnā, o tēnā o ngā tari kāwanatanga te whakaritenga me pēhea te haere, haere mō, mō tōna tari. Engari kei te rapa a te kāwanatanga tata ki te kotahi piriona tāra, ā, mai i tērā rāngai kāwanatanga, hei hāpai, hei tautoko, hei utu mō ētahi atu o ngā kaupapa, arā, ko tētahi ko te hanga anō o Ōtautahi. Engari ko te hunga ka kore mahi i ēnei porohanga, me aha rātou? Me haere rātou ki Ahitereiria, me, me whai penihana? Ko te ngako pea o tēnei pātai āku, e aha kē ana koutou o te kāwanatanga hei āwhina i a rātou? Ā, ko ētahi o ngā, o ngā tāngata nei ko whiwhi mahi anō, engari he rerekē te tūranga mahi, ā, i roto o, i ēnei rānga, rāngai. Ko ētahi atu ko te tata ki te, ā, rima piriona te hanga anō o Ōtautahi me ngā tūranga mahi, ā, ka puta i tērā. Ko ētahi ko te hanga ngā huarahi hou, te hanga ngā whare, ā, o te kaporeihanga whare hou, Ko ēnei momo mahi, ā, kātahi anō, ā, ka kōrero te kāwanatanga mō te ultra fast broadband, ā, ēnā momo kaupapa hou, ā, he tūranga mahi kei te taha o ērā. Hoi anō, me kōrero tāua mō te whakataetae ipu whotupōro o te ao, Hekia, kua whakarārangihia mai ngā marae hei rāhiri manuhiri i te wā o te whakataetae rā. Pēhea ō whakaaro ki ngā marae kua whakaingoatia nei? Oh, tino pai. Ahakoa ko tēhea o ngā marae, tino pai. Nō te mea kia kite ngā tāngata ka uru mai ki Aotearoa, ko te, ko te wāhi tuatahi ka tū rātou ko te, ko te ātea o ngā marae. Ahakoa ko tēhea. Nā, ka rongo rātou te wairua, te hā o ngā iwi katoa o Aotearoa e pōhiri ana ki a rātou kia haramai, kia pīti e mātou e Aotearoa. E tino whakapono ana koe ki tēnā kōrero? Āe! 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 Ka pēhea mehemea ka whara a Dan Carter? Kātahi tātou ka tino raru rawa atu. E hika, ko te tīma te, te mea nui. 15 ngā tāngata e whaiwhai haere te pōro i runga i te, i te pātiki. Ā, nā, ko, ko tō tātou mahi te tautoko, te whakapono, te, te hāpai i a rātou mō tēnei mahi nui. Hekia, kua, kua huri koe i te mātanga tōrangapū ki te mātanga whutupōro i tēnei ahiahi. Ka pai ō kōrero mō te whutu. Ko tētahi anō, ko ngā hui mana wahine i tēnei ata ki Tāmaki Makaurau i tēnei pō, ki Te Whanganui-ā-Tara, te whakanui te mana wahine ki, i tēnei wā o Matariki. Hoi anō i runga i tērā, tēnā koe. Tēnā koe Hekia, pai tonu te kōrero ki a koe. Kia ora.